La multa de Zanonato chi se droga, sio de queste parti voialtri? Sì, vedi, semo de parte qua, avanti, sì. Eh? Sì, sì. Mi no so par quai drogati no chi sia, mi no me interesa, no. Mi no so cosa che sia droga, Dio caro. Ma abita qua lei? Sì, abito qua a Padova, qua, sì. Xe un disastro qua, da marochini, putane, casini. Sto sindaco qua che ga meso, Ruffini, ga meso in merda tuti. Via Anelli, ndà in n'altra parte, Dio caro. Secondo lei ste multe per chi si droga può essere utile? Ah, gnente, gnente. Intanto cosa che fai? I paga mia la multa, i paga la multa ai marochini, i paga mia. Scampa. E i fa la multa, i fa i verbali, i fa fadiga a scrivere i verbali. Dio, toca butarlo via. Tuto che va a catarli de qua dentro. Ah, xe vera sta cosa. Ah, xe un disastro, Dio, qua, mi no so cosa. E chi abita qua, xe un disastro, sì. Disastro. Perché anche proprio Crea, crea paura. E qui si va soto stazione.